Tamara zzit d waman ga. Ameṭṭa babatneɣ ay ga. Taguḍi tiram nɣ a tga. Iguma bnadam allaɣ a gma. Mani riɣ aɣaras ijla. Mi yaɣ ugayyu yan ay ga. Usiɣ lhemm ula tawda. Kullu ma ssneɣ afus iḥma. Azmz ad ur nessen ma ira. Ikref aɣ ajenwa d tirba. Lmeskin iga zun iɛma. Iḍer ɣ ammas n ssuq irẓa. Bab n tarwa zud iɣ ixla. Iga zud ukan iɣ ijla. Ur ikrez ur iṭṭif ayda. Kullu ma s iga afus iɣwla. Lmeskin igigil ay ga. Ur nsan ur iccur iḥba. Hada lana yelli ɣ iɛma. Iga zud amesmar imda. Mani riɣ aɣaras ijla. Mi yaɣ ugayyu yan ay ga. Afus mdan aḍar irẓa. Iḍri yiles imi nnaɣ igna. Riɣ aman abuqal izwa. Nawa gariɣ lḥin a gma. Riɣ ad agmeɣ iẓikr imda. Riɣ ad akwiḥ lḥin idra. Riɣ ad utneɣ lberj iɛla. Riɣ anaw n ssellum irẓa. Tawada tusi-yi tawda. Iɣ nbidd akal ad iḥma. Aḍu yad ur nessen ma iga. Iḍer d unẓar lhif irɣa. Asif inga ɣuna d tirba. Amin ay sent-ig Ṛebbi ddwa. Allah. Nniɣ-ak a Dda Ḥemmu, tggut fell-a twuri, ixeddamen ur tsthennan, wanna neswala-t walu. Irmi ɣaya. Ma ikkan tarwa ad ur ackn awsnag? Ah, tarwa. Tarwa ad nin gunn ɣ tgemmi. Ar aqran aylliɣ ikul uɛmr tigmmi s walkn acnu gunn ɣin. Lfayt ur telli. Hakka. Ya. Hakka uss rrmuk ad ɣilad uggurn ammi xwiɣ ɣil. Kaygat rrmuk xwant ixeddamen s 10000 iḥemmalen. Sker za leḥsab a Hemmu. 10, f 10, f 10, f 10, 22600 iḥemmalen a lḥaǧ Mummu. Awa ini tugayin ka Hemmu. Ma d is-as nɛellem ɣar taḥemmalt, tufi-yi tiɣeryan, ma lefḍel i yellan x teɣri. Hakka. Ya, tebla ad nek ḥtta nettat ɣar teftat ucka d ussudi tanfluk. Ɛedla wa lxir ad nek a Hemmu. Hati luqt-a kullu ur yaswan. Luqt-a igan ɣiga. Wellah a weddi xti tennit. Awa s-iga ɣa ṭṭebla a Hemmu, sekra wa dduzan lemliḥ. Hata wa luqt-a igan ɣikka da lḥaǧ. Tibɛin helli. Hati ntabɛan ukan, mac masra zat tabɛat. Agḍi. Dda Hemmu, ack-id awa. Bixir, lḥemdulillah. Ma ɣ tskart? Ma igan ma ɣ tskart? Ɣikelli bedda, larzaq. Ha, ifulki. Ini-yi, ma tga tanfult-nna lli trbit, tin waman neɣ tin tifawt? Ta. Iye. Tabrat-aya, tucka-yi-d ɣ Fransa, aḥraṭ-id iwiɣ ɣ lbusṭa. Ma d ak-d zag isenna? Awa, ur ssineɣ. Riɣ a s-tt-awiɣ i yan ṭṭerjman ammas n ɣid, ad iyi-imel ma gis illan. Ara d za? Ma mu tt-trit? Ma igan ma mu tt-riɣ, ad ak-tt-sɣreɣ. Als akk i ma tennit. Wa nniɣ-ak ad ak-tt-sɣreɣ, ad ak-mleɣ ma gis illan. Yak ur tɣalt is tga kra n wanu, neɣ umedday iɣ ra s-tmiylt f usga. Ara d awa, gallik amedday ula tameddayt. Awa hattin, sɣert, hati tga nfurn, ad tecɣreḥ. Allah ara mli ma mu tessent. Xtat a sidi, tga cahadat lḥayat. Uran-ak-tt-id s semmust n lluɣat. Tafransist, taɛrabt, Tinglizt, tasbanyunt d tmaziɣt. Tafransist, nnan-ak dgis attestation de vie. Taɛrabt, cahadat lḥayat. Tinglizt, nnan-ak dgis attestation of life. Tasbanyunt, la certificado de la vida. Tamaziɣt, tinigit n tudert. Awamẓ. Hak. Izza tessent kullu cekka-d a binu mmal, ur akk illa ɣ ugayyu-nu. Mazza tɣalt, ata mulay dduktura ɣ llisaniyat a illan darɣ wad lli dik ijemɛan. Dduktura ɣ llisaniyat? Ey, a tillay ɣ wid n ddwakal, amma ɣ wid iggin sneqqen imezgan-nsen ur a sfliden. Walakin, maɛna za illiɣ sus ur txedmt zud kullu ɣ wid yaḍnin? Is ka ur riɣ. Is ka ur trit, zeɛma tufa-k lxedmt n lbala d ugezzim, tin ssilu d useklu. Lxedmt n ssilu d useklu ur yi-tekcim ɣid, ula teffaɣ-yi ɣid. La licence ula dduktura nekkni lmasakin, tga darneɣ ɣir lxeḍrt ɣ iggi ibrin. Ur aɣ-nigi a ssers nexdem. Lweqt-nna tnumẓ ljibka ɣ ad tent-tegga, nesker gis ddikur u ṣafi. Wah, ma dak tzu kullu kman tammara-yan. Mn ɣass lliɣ ingar uḥebbuḍ nekk d wakal a taqrat, ay lliɣ tcibt, kullu ma ɣ illa kra wawriq is tkerrjt. Tamẓt licence, laḥmas mla gis tffin iga k luqqit, tamẓt dduktura, tigist tɣelji, nit ad ddikur ka mu triɣ. Mliya wa ma ɛliɣ idduqqer ugayyu-nnek ur ad tefhem. Jemɛeɣ dik tlhut-iyi, kkan-d ɣ idra-nɣin, kiyyas ixṣṣa ma k-ittawin s Berrcid, lli yumẓen dduktura, tigist tɣelji, nit ad ddikur ka mu triɣ, hiya ddikur ad as-aɣ-d-yaɣ, yak? Inna-t yaddaɣ, yak nniɣ-ak idduqqer ugayyu-nnek ur ad tefhemt. Sefhem-iyi a sidi, ki lli tefhem la d adda lfahim. Awa rẓem lɛaqel-nnek tgedd imezgan-nnek a n-tawit lfayt dar war lfayt. Hay rẓemɣ lɛaqel-inu, gɣ-nn imezgan-inu, yalla sefhem-iyi a walli tfehmen. Qqnen-ak g iḥwac, ad fleḥ lḥerft n lajdud, lajdud, lajdud-inu kullutn, tabɛaḥ tin wiyaḍ yaḍnin. Ma ɣ nejju tufit yiwis n kra umzil ay g lwazir. Uhu, kullu ar ɣik-nna, ur illa ɣ lqanun. Kiyini tɣila kiyi. Ma d lli gan lḥerft-a n baba-k? A nekki igelli n baba ikka-tt-in yadla ar izzenza ccfenj. Awa ṣafi, igelli n baba-k ikka-tt-in ar izzenza ccfenj, kiyi ar tezzenza tazekkif, taɣarast-nnes nit ayan. Ɣikan d nekki, igelli n baba, issenker-t-id kullu baba-ts lbala d ugelzim. Ssenkerɣ-d sers ula nekki tarwa-nu, iniɣ-asen ad sers ssenkren tarwa n tarwa n tarwa-nsen. Ɣikan a iga lxir-nn, ṣafi. Hiya ɣikan a tga, inna ɣ iffeɣ issegni, iffeɣ gis ifulu. Ɣikan a tga, inna f ters tayyut irwis-t. Awa sidi nekki, ur sul dari ma dak ttiniɣ. Nekki ɣilad a Dda Hemmu, ɣwad ay gan ddiplumat-inu kullutn, ig lfamila-nu, ig baba, ig inna, ig tamɣart-inu, ɣwad as ad tebbiɣ tangult uɣrum, zzerzeqqeɣ sers. Ṣafi, ɣwad ad dari llan ɣilad a wdda Dda Hemmu, ar kud nna mmusɣ iɣz yiman-iɣ ad tiliɣ. Ɣwad ad dari llan ɣila. Hati. Leflus, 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 aḥḥu kana leflus, Allah leflus, yan dar ur illi leflus, ur iṭṭaf ils, yan dar ur illi leflus, awal-nnes imessus, ur t-iri baba-s, ula tra tinna-s, iga zun d afullus, kerhen-t aytma-s. Ḥemmu! Ack-id, ack-id. Rad teddut ad tawit kra n lqezbur ɣ lmarci. Waxxa. Lmarci hati ɣir ɣ darat lqehwa. Waxxa. Wa, hat. 4000 lmunnin a ɣid, acku ur dari illi ṣṣerf. Waxxa. Yallah, serbi. Ḥurru. Waxxa. Bum. Leflus, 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 aḥḥu kana leflus, wak, wak leflus, nrabla u bcraɛa leflus. Iɛawen Rebbi a lemɛellem. Amin, a ma t-id-innan. Mamk kan tgit kra n tmara lxedmt? Tammara, iɣ ur tufit lxedmt a s-tt-igan, amma iɣ tufit ma teskart, lmudir a tgit. Q lmudir ɣ lbala d ugelzim. Max tẓrit lɛjb, wanna-s qqln kkuẓ tarwa d smmus, ilin ifqirn, ixṣṣa uggurn, txṣṣa lxuḍrt, tiɣawsiwin-nni yaḍnin kullu gant lɛfit, ha d aman, ha tifawt, ha lkdub n sskwila ḥtta ntni, kiyyi ma ɣ ad tbbit ya udrim ur illa, iɣ tufit lbala d uglzim max ur tuft lmudir? Hiya kiyyi ɣilad tuft lmudir. Nekk ar ɣinna ma iṭṭasn. Illa kra izdeɣ ɣ lvilat, issudun a wi t-ixeyyren ɣ ṭṭumubilat, icca inna ira, ilsa inna ira, ikk-d ɣ inna ira, tg dars ddunit kullu zud iɣ tga tins, tinit-i kiyyi tuft lmudir, uhu lwazir ad tuft. Kullu ɣayann akk ur issefraḥ. Ntni zrin ljens-ntn ammas n ɣid. Nekkni ra stin nezri ammas n ɣinn. Ra kkes aqsaḥ. Ɛlaha, wanna ittrbaḥn 20000 i wayyur, ar ittṣeyyar 4 melyun. Mani d sers kkan ɣ winn yaḍnin? Ma igan ma i sers kkan? Rrezq-nsn. Rrezq-nsn. Rrezq-inu ukan ayan, d rrezq-nnek, d rrezq n ɣwinna kullu yaḍnin. Rrezq-nsn. Aya sidi, iselman, tuẓẓumt n tillas n waman a ɣ llan. Mnck d idran n waman ṭṭaddn g win ad ten-iglin. Wanna ten-iran, labdda iskr imassn mas ad ten-d-ittasi. Aya sidi, iɣ iṣḥa lmjib-nnek, iṣḥa wafud-nnek, iṣḥa wawal-nnek. Iɣ ixwa lmjib-nnek, ixwa wafud-nnek, ixwa wawal-nnek. Waxxa nit tnurẓumt imar t-itteqqent ur illi ma k-inn-iqqiln. Tenna tili a wawal, imik d rraḥt, iqqadda inna illan ɣ lbur. Tuda-yi-t ngult uɣrum iɣ t-id-bbiɣ s lɛerg-inu, snekrḥ-d bɛda tarwa-nu s leḥlal. Amma leḥram, ur as awd inẓḍar. Inna-k leḥram is tessent is illa kra ɣ berra-yaḍ, igga mmi ma fa izzugiz uxsan. Tinit-i leḥram is bɛda tessent ma igan leḥram neɣ d uhu? Ma dark igan? Is tessent ma igan leḥram? Iɣ ddit s kra n ssuq, taft-n kaygat tanaw lxir. Igga mmi ur dark illi kra ma s t-id-tesɣit. Han wanna igan leḥram, iḥrem-ak-t Ṛebbi. Aḥlig, ur sar iɛemmer, ar t-iɛemmer wakal. Inna Sidi Ḥemmu Ṭṭaleb, ad t-irḥem Ṛebbi, igellin: Kadad yan a mu temla ddunit a ɣ ur tsers as d aman. Yiri tamment isul kḍran ingir waman. Qa nniɣ-ak lkem midden mani yaḍn ittberran, zzit-ik as agelzim, sers agelzim, issikel bedda igga uɣrud-nnek, sers lbala, sers lbala, sir nɣ agayyu-nnek, thennut ɣ ugelzim-an, thennut ɣ wayyu-nnek. Is d tennit agelzim is akk iffuɣ lxir, ad ur ttut izna iɣzn i baba-k ass lliɣ immut, drarn fell-at lbala zzɣen tat akal, imrebba iɣab ugelzim ass-nna temmut, yili ḥakma iqqazn inna ɣ ad tilim, ad tissant agelzim d as tennit ur iliq. Ya Laṭif a lmɛellem, kad iqseḥ wawal-nnek, is tennit Ṛebbi ma gik illan ifka-k agelzim-an. Agelzim-an d lbala-nnek ad testeḥqat. Is ka tagwit ad teddut ar teqqast lqubur, tawit lxir ɣ ugayyu-nnek, tawit ɣ dak ẓa iɛawen Ṛebbi. Aw, ɣik nna d-tinit, ad nkemmel tawuri-ad, tajjt ara manna igun. Ma iga ɣayann? Lqezbur. Lqezbur? Kkiɣ kullu lmarci. Abeḥri ur ɛmmireɣ ɣir xemca. Tekkit kullu lmarci? Ya, kull ma ɣ illa kra n bu lqezbur, izzar mẓɣa aylli iṭṭaf. Abeḥri ur ɛmmireɣ ɣir xemca. Hiya, 4000 lli ak kfiɣ, tferreqt-ten kullu i bu lqezburat n lmarci, yak? Uhu, hati sul rriɣ-d sul sserɣeɣ. Sul rrit-d sserɣeɣ? Ya. Waxxa, ara ẓad tenẓer. Hati. 10 rriɣ ɣ 4000. Ya. Ha ula d iɣ ddrna. Ackid, ackid sɣik. Zzabani ad ak-id-sri yiwen. Ha? Yis yan iɣ aman ak-id-zayed ɣi ḍḍaribat. Sawel. Lḥurma-nnek a weddi. Ma lmeqqadir tiziwin. Lḥurma. Lḥurma. Ɣi ḍḍaribat. Ackid. Ha? Sawel. Ma lmeqqadir tiziwin. Ma ddari tsikkin. Ma ddari tris. Ackid. Ackid sɣik. Ackid. Wahya. Wahya. Tdurdurt. Ha tura, bahra tettḥellid. Mani ikka bu uxertafu-yan? Ifta dar umɣar. Dar umɣar? A waddi g Sidi Ṛebbi sslam ɣ winna. Hak ackid, ackid. Ad yucka tfkt-asn istidɛa-yad. Ini-as han tucka-yak ɣ dar lmuḥami. Han iɣ dars ur iddi, han rad d-ackin ar k-ixtini win zɣi. Ad as-mlin ay tbbi ccikat xwanin. Abɛd ay iddu anni ixeyyem yan mennaw isggwasen ɣ Bu Igurdan. Ad daɣ ur tettut. Uhu. Han as daɣ ur tejlut. Uhu. Allah k-iɛawn Ṛebbi. Idda s ulgit-ns Dda Hemmu igellin. Rad d-ackin ad t-in ɣid awin. Mac yuf nit, abɛda tga lqahwa-ya tinu. Ay, ay, men zik ṣṣbaḥ akka nettazzal, akka nsulfu beɛda cwiya. Ay. Allah. Berrek, berrek, berrek. Is d kiyyin a igan bu lqahwa? Yah, nekk a tt-igan. Tbark Allah, tfulki lqahwa-nnek. Ula kiyyi tfulkit bahra zund ajeddig. Ajeddig inu neɣ d win Mars? Zund kullu ijeddigen. Zund iɣ ak-nniɣ ajeddig n Flilu. Irwas-iyi kullu ugayyu-nnek usnus n xali. Ula tiwallin-nnek ɛezzant. Zund tin tmaccut n jedda. Ini, mad ak-igan s isem? Ḥemmu. Amma kemmi? Nekk isem-iyi Tufitri. Tuf itri. Mani ɣ tuckit a Tuf itri? Uckiɣ-d ɣ berra. Berra? Tama n Mṛṛakc. Ibba iga tikki, inna tga ul tunẓut. Nekki giɣ zzimi n tanut. Imma kiyyi? Nekki, ibba iga abaɛemran, inna tga tactukt. Nekki lliɣ ɣ iḥaḥan. Aḥ, ay ḥaḥan, ɛezzan ḥlan cwan. Mani akk ad d-tuckit ɣ tmazirt a Tuf itri? Ar d nit sul zzigizeɣ. Max ur a git tekḍut i waḍu yimi n tanut? Yut-iyi-d ur ta d akk teggwizt ɣ lkar. Ma d id Mimun? Iḍarren-inu, wellah abla ntni kad iyi-d-ijjenjem. Hanna wa izd ka rewleɣ. Trewled? Ayyih, ira yebba ad iyi-istahli ya uciban, rewleɣ-as. Imqqur bahra! Inna-yi daɣ is imqqur. 24 useggas ad dars, sul ig bu lantrit. 24 useggas? Ma sul ɣid iskar? Inna yebba, iɣ iyi-tekfit illi-k s litihal, rad ak-kfaɣ 5 id melyun. Sɣaɣ-ak ttelfaza d lparabul, bnuɣ-ak tigemmi, sul tahelɣ-ak ula kiyyi. Acku inna, temmut yadli mn ckkad. Hiya, tluḥsat-nn kullu ɣayan ɣ ugḍi. Uggar ad asn-igan. Max is giɣ tamugayt a git izzenzan ar ssaɣn iciban n lɛar? Zzrin tudert-nsen, irin ad yijlun tinu nekki. Yaw wass a gisn iɣaman ad kemmlen zud laṣura-ns. Nekki, wad igan tagadda n ad riɣ, niɣ yiṣul imẓẓi s litihal. Ur d wanna iggawren ar d iɣ icib icemmet immet. Imma nekki, trit-iyi, yak giɣ tagadda-nnem. Tella tgemmi? Iga kullu ɣid tigemma ula tiḥuna? Awa ɣ iyi-trit, ula nekki riɣ-k. Ini-yi, managu ra nsker tameɣra? Ɣilad nit, ma d aɣ-iṭṭlen. Berrek, berrek. Luḥ-d zzbiba ay aḍeggal-nneɣ, luḥ-d zzbiba ay aḍeggal-nneɣ. Wa berrkamt a tiseɛdiyin, wa berrkamt a tiseɛdiyin. Wa nniɣ nit mreḥba i drus-anɣ, wa nniɣ nit mreḥba i drus-anɣ. Wi ɣ idrusn zayd wayaḍ, wi ɣ idrusn zayd wayaḍ. Llahu ɛlam is idhec isli, Llahu ɛlam is idhec isli. Han isli ur idhec ata, han isli ur idhec ata. Mla ur idhic as ar d-yugga, mla ur idhic as ar d-yugga. Ar an-yagzuz iɣz d umlil, war am-yagzuz ixj d umlil. Ṣafi, as tkmml tmɣra. Ini-yi, maɣ ra nzzr ayyur n tam? Swisra. Max mani ɣ d-tucka? Ṭṭerf n Ṣṣwira, tzdin-id lbḥr. Is ra sis nftu waḥdu-yaɣ, nɣ d ra didnɣ imun kra? Waḥda-yaɣ, ur ra didnɣ imun ḥtta yan. Awa, sirs-asn ukris-nnm ɣ ugnsa-nn, tẓrt ma ixaṣṣan ɣ ulwan, tbadlt-nn timlsit-nna, akka tsunfus baɛda. Zdg a Ḥemmu ay agayyu-nk, a gik ur ḍṣṣan imksawn. Iɣ daɣ yiwi Brik laxbar is skrɣ xta, ra ibbaqi uḥebbuḍ-nns s taḍṣa. Ih. Ḥemmu? A Ḥemmu! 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 Wa Ḥemmu! Tufa itri? Tufa lqndil-a. Man tufa itri? Tamɣart-inu. Izd nit ur akk ntahlt? Ntahl ssaɛt-lli. Imma tamɣra? Tufit-aɣ d ḥra tnzzri. Izd lfakit-a inna tiwit dar umɣar? Xtad, ya, lfakit-a. Trit gis imik? Ya. Waxxa. Hati. Izd ḥtta lfakit gant-tt-id ɣ lbakiyat? Alli ccan tiɣrad n middn ayenna. Isafarn. Kul ma d-iwi lfrmaṣyan ad t-isnecca. Wanna illan ɣ tmazirt-ad, manik ra iskr aḍur yaḍn? Ar nit ittekka urgaz ɣ Fransa 23 n usggwas, ur jjut yaɣ walu. Ad d-ukan ilkem tamazirt-ad, isali iwriqn llan trit, ur ra tn yamẓ ar kiɣ gis illa sskkar. Ḥtta nekki, hati ddiɣ dar uṭbib, iskr-iyi ttaḥalil, inna illa gigi sskkar. Qiyya ur a t-id sul nttawi lqahwa. Ɣikan alli ssnit tɣẓant gis. Mn ɣilas u 2020, ur ra sul nsteɛmal sskkar ɣ tmazirt-a. Max? Acku ra kullu yili ɣ mddn, ur ḥtajjan sɣant. Imma ɣwad ma iga? Ɣwanna lkaḍu inna, lkaḍu. Akiḍu? Lkaḍu. Tasmɣurt. Ɣwad aywi lliɣ t nekki ɣ Fransa. Ar as ttinin iṛumin l'insuline. Ma d ssulin? L'insuline, l'insuline. Wayenni ttniɣin iṛumin ad t-akkan ɣir i bnadm-nni yuḍn, kra nna d-ilun zgar ṣṣaḥ, bnadm-nni imqqurn, maci zud nekkni ɣi. Nekkni ɣi, ar t-akkan i kra mi ɣ iskr lmecruɛ zud ka, aw ka isi kimik, ar as akkan ar s-ttin haga tasmɣurt. Ḥtta wanna ur tat yumẓn, iqqel ad irat sul likem twala. Hiya ḥtta nekki ra sul ɣwiɣ. Uhu, zud rrad, nekk ur as ntakkan. Aya? Ma tga xta? Man tanna? Xta, xta. Ma tt-yaɣn? Ma d awa tga? Yiwi-tt-id ya ujadarmiya. Jadarmiya? Ya. Ma s ak-inna? Inna-k ad d-ackin akkin ɣ-id-awin. Nekk ara n-awin? Kiyyin. Inna-k ad teddut ad tawit tixibit i igurdan, iseggasen n lemliḥ. Iseggasen n lemliḥ, tixibit i igurdan, iseggasen n lemliḥ, tixibit. Ma txerbeq xira tixibit i igurdan ula tinfuqt sawaha, tin tilkin ara d-awiɣ. Nekki ɣaylli s-inna ujadark ad ak-nniɣ. Ma d ak-inna? Inna-k Tɛemmert kicki ixwan. Kicki ixwan? Kicki ixwan? Ack-id za? Ccikk ixwan? Ɣwanna, ccikk ixlan. Sker seqsi ula Lḥajj Mbarek. Lḥajj Mbarek lliɣ giɣ laman, ifa-yi sul i tillas. Ha? Smun, smun ɣayann, smun-d. Waxxa. Iwiɣ-d ukan aṭṭan ad t-in-dawaɣ. Yat i walli n-iwiɣ walli n-dawaɣ. Brr! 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 Xabha bac, xabha bac. Kay, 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 ko kay. Arkani, arkani. Arkani ko kay. Id ra yi-tesɣim lxatem. Tay, tay. Tay tretlla. Tay tretlla, tay tretlla, tay. Habc, habc. Kuẓ d nṣ ad dari illan. Ra yi-tesɣim win ljdid. الغرامة واحد. الغرامة اثنان. الغرامة ثلاثة. الغرامة أربعة. الغرامة. Isqurr-itt nit zud. Ur igi ttɣṭiya ṣṣiḥḥiya ad aɣ-ixṣṣan. Ttɣṭiya lqaḍa'iya ad aɣ-ixṣṣan. Wanna ka ilkmn ucca-k, ma fell-ak isawal. Kra yeddan di lmamlaka. Ha ma yusin lkura, ha ma yusin lkura, ha ma yusin lbaṛud. Irekku-t akk iḥrem, ittudur-it. Tirit zud. Mani trid, mani s ra tnkr? Aḍar ma tul, s aɣ ad nkr ɣwan. Tadda ɣwan, s aɣ ad nkr ɣwan. Zud wanna iẓẓan. Aḍar ma tul, s aɣ ad nkr. Iga zzaman ad tamda n waman iḥerran, iga ufgan tiḍḍa ur ra sul isuyan. Kullu ma icca yan iɣ ur inwa labudd ad tberri. Kullu ma ibna yan bla ṣṣaḥt ira s tiṭṭar. Kullu ma iẓẓa yan amalu-ns aɣ ittgiwir. Amr bnadm wanna t-iẓẓan yuɣml ad t-insaḥel. Am iwhem ɣ d wanna yumrn i lbnya ɣ wasif, iḍuf nit lmujjat n waman sul imdilluɛ. Ngan irn usrag n ccira n temẓin, lɛaql ay ixaṣṣan, imma tamart. Allah, Allah a Ṛebbi, is nekkni, ɣikad a nga, ɣikad a nga, ɣikad. Dda Ḥemmu! Ma d ak-ittkaren hal? Axeddam-nnek a Dda Ḥemmu. Axeddam-nnek. Ma tgi? Axeddam-nnek, axeddam-nnek. Axeddam-nnek ad giɣ a Dda Ḥemmu. Axeddam-nnek. Mani ɣ-tessneḍ? Win-nnek. Win-nnek. Dégage! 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 Ɣanna-wes, ɣanna-wes. Madinat ssiḥr, amɣar, ttwajer, ḍḍariba, ccikat, Fransa, lmina. Ɣanna-wes, ɣanna-wes, ɣanna-wes. Ɣanna-wes, ɣanna-wes. Madinat.